I want you to help me deliver this package to number 2 Falomo Street. Shey you sure say I fit trust you with this package? Oga, na me now. Gbem Gbem Logistics. I go go deliver am now now. Bros, look my eye, I no play o. Oga, your history no good. Oga, that one na in the past. No worry. You dey chop people food o, on delivery o. Or you wan make I call another person deliver me? No, no. Why you go carry my work give another person? I no need now. You don call me now. Give me make I carry go deliver. No open the package o. I no go open am. If you open am, wahala dey o. Oga, the way you dey talk this wahala sef, me don dey fear. No open the package o. I no go open am, no worry. How much for your fee? Na 1,000, just small 1,000. No worry, I will give you 2,000. You give me full 2,000? Yes. Make you for no open the package. I no go open am. Go straight to where I say make you deliver. For this 2,000, I no go open am. Number 2 Falomo, abi? Yes. I dey go there. Open the package. I no go open am, trust me now. So evil, start dog killing my people. Stop there! No, na no vex. I forget to greet una. Good afternoon. Good afternoon. Wait now. Good afternoon. Open that carton wey dey. Oga, see am, nothing dey. Look am, nothing dey. I fit dey go now. Kekemu. Yes. Officer Kekemu. We go rough handle you now. Open am, make we see. Oga, dem say make I no open the carton o. Na wetin dem tell me. Dem say if I open am, I go enter wahala. Open that carton. Oga, see am, nothing dey. See am, you think say I dey lie? Give me. See am now, see am, nothing. You don see am now. So make we just put am back. Give me, make I do my duty. Ah. Kekemu, open am. Ah, open am. Jesus! Jesus! Officer, wetin be this? Na gun. Jesus! Na gun. You know, I sabi the person wey give me this thing. You know, I no even know say na wetin dem give me to carry go deliver be this one. So you know wetin? Make I carry you go the person house so that make we let bygone be bygone. Oh, na why you come buy gun? Officer, it's gone. Photo.